Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An der Rubrik Retro schwätze mer haut iwwert en Artikel op der Säit rtl.lu. Dat ass en Artikel vum 9 November 2019, elo si mer Juni 2022, also viru knapps 3 Joer. Kulturnews Fir säi Sproochengagement Sëlwer Plack Dicks Rodange Lentz fir de Jérôme Lulling. An hei hutt der d'Foto. Bon, da fänke mer u mat der Madamm, dat ass meng Grousstatta, d'Astrid Lulling. An dat ass de President vun der Aktioun Lëtzebuergesch, den Här Basch. An hei, dat sinn ech. An deen Här hei, dat war e Vertrieder vun enger Organisatioun, déi gehollef huet, eist, eist Buch Verbentabellen op Lëtzebuergesch, déi englesch Versioun, ze finanzéieren. Ech weess awer elo leider net säin Numm. Sou, also. Op hirem Hierschtpatt e Samschdeg de Mëtteg huet d'Aktioun Lëtzebuergesch deen äifrege Kämpfer, oh, fir d'Lëtzebuerger Sprooch geéiert. Bon, Kämpfer, dat ass vläicht e bëssen ze vill militant, mä. Naja. Den Dokter Jérôme Lulling ass aus der Zeen vun der Lëtzebuerger Sprooch scho laang net méi ewech ze denken. Zanter ronn 25 Joer beschäft hie sech op ënnerschiddlechst Aart a Weis mam Lëtzebuergeschen. Hien huet d'Sprooch erfuerscht, sech didaktesch domat befaasst, se enseignéiert a sech dermat ameséiert, fir datt sech anerer domat ameséiere kënnen. Jo, dat fannen ech ok. Tatsächlech, dat spillerescht Element ass mer wichteg. An hei gesitt der d'Foto. Ass do en Ënnertitel? Näischt, nee. Jo, also dat waren de Räimlechkeete vun der Aktioun Lëtzebuergesch. De President iwwerreecht mer do d'Sëlwer Plaquette an hei am Hannergrond hutt der de Poster vun eisem neie Buch an hei läit d'Buch D'Verbentabellen op Lëtzebuergesch, déi englesch Versioun. Ah, do sinn nach Fotoen. Maja, wenn ass der nach do? Jo, eng kleng Laudatio, dat huet de President ganz gutt gemaach, muss ech soen. An hei dat neit Buch Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat englescher Versioun, déi vum Tom Weidig a vum Christine Dury haaptsächlech organiséiert gouf, ëmgesat gouf, jo. Ganz vill Aarbecht an ouni si wier dat definitiv net méiglech gewiescht. Also, dat ass net méi mäi Buch, dat ass eist Buch, ganz kloer. Jo, wat schreiwen se dann hei? Rtl LU-Notzer dierft bekannt sinn, datt de Jérôme Lulling hannert de Kräizwuerträtselen, déi all Donneschdeg online an dausendfach geklickt ginn, an hannert deem genee sou beléifte Sproochespill stécht. Ech mengen d'Sproochespill ass e bësse méi beléift wéi d'Kräizwuerträtselen. Mee ech weess et net, also ech kennen déi genee Statistiken net. Op alle Fall gëtt ëmmer nach vill geklickt. An dann, en Numm huet sech de Jérôme Lulling ewell virdru mat dem Dictionnaire Luxdico a mam Youtube a mat Youtube-Videoen zesumme mat senger Grousstatta Astrid Lulling gemaach. Déi goufen alles an allem scho wäit iwwer eng Millioun Mol opgeruff. Dat stëmmt. Zu Montpellier beim Professor Dokter François Schanen huet hie studéiert. Als Lëtzebuerg Enseignant ass hie bei der Stad engagéiert, mécht den Ament awer och e Stage am INL, Institut National des Langues, a beim IFEN. Dat war 2019, jo, an dat war vill Aarbecht. Avis aux amateurs. Fir säin Engagement fir d'Lëtzebuerger Sprooch gouf de Jérôme Lulling e Samschdeg de Mëtteg op hirem traditionellen Hierschtpatt vun der Aktioun Lëtzebuergesch mat der Sëlwerplack Dicks-Rodange-Lentz ausgezeechent. D'Aktioun wierdegt domat eminent Verdéngschter am Kader vun der Lëtzebuerger Sprooch. De President Claude Bache huet eng kuerz Laudatio gehalen an de Geéierten huet sech iwwer déi Wierder an iwwer d'Auszeechnung gefreet. Steet hien domat dach an der Rei mat e puer ganz Grousse vun der Lëtzebuerger Sprooch. Vill Leit ware fir d'Éierung an d'Räimlechkeete vun der Aktioun op Izeg komm. Jo. Also do war ech selwer paff. Et ass e bëssen e klenge Sall an et ass net einfach eng Parkplaz ze fannen, mee et war strubbevoll. Villmools Merci nach eng Kéier. Um Hierschtpatt gouf och dat neit Buch Verbentabellen op Lëtzebuergesch, eng Kollaboratioun tëscht der Aktioun an dem Jérôme Lulling presentéiert. Dëst Buch ass déi engleschsproocheg Iwwersetzung vum franséischsproochegen Original, dat op Basis vum Jérôme Lulling sengen Erfarungen als Enseignant entstanen ass. Ëmmer méi Leit, déi Lëtzebuergesch léieren, hunn Englesch als Mammesprooch oder als éischt Friemsprooch. D'Initiateuren hoffen dofir, mam Buch e Lach fëllen ze kënnen. Ganz kloer. Do war eng Demande an d'Buch huet och Succès, awer lo net esou vill Succès, muss ech soen, wéi dat franséischsproochegt Original, wat natierlech och natierlech vun der demographescher Zesummesetzung vun eisem Land ofhänkt. Weider Infoen um Site vun der Aktioun Lëtzebuergesch, dat weisen ech iech nach. D'Werbebuch gouf vum Dokter Tom Weidig, Comitésmember vun der Aktioun, a vum Christine Dury op Englesch iwwersat. Do hunn nach aner Leit matgehollef, ënner anerem den Här Hauffels, mäi fréieren Engleschproff aus dem Meedecherslycée zu Esch. Ëmmer nach e ganz grousse Merci un all déi Leit. Dat war wierklech séier an effikass gaangen, muss ech scho soen. Domadder hat ech net gerechent. D'Aktioun an d'Fondation de la fonction publique, voilà, dat, d'Fonction de la fonction publique hunn de Projet finanziell ënnerstëtzt. Hinnen och e grousse Merci. 100 Säiten Dictionnaire mat 650 Verben, 1300 Beispillsätz, eng präzis Aféierung an déi wichtegst grammatesch Reegelen. Voilà, dat war e ganz wichtegen Dag fir mech, ganz grouss Éier. An do hunn ech och nach hei e puer Fotoen op menger Facebook-Säit. Ech gouf dono nach bei de Radio 100,7 invitéiert. Dat ass de Luc Melsen. Villmools Merci. Dat sinn och elo schonn erëm 3 Joer hier. An dann, jo, an der Press waren och e puer Artikelen. Hei ass en Artikel aus dem Wort. Dann en Artikel aus dem Journal. Ah, kënne mer alles eng Kéier eng aner Kéier liesen. Wat hunn ech hei nach? Jo, eng Foto mam Claude Baasch. Ah, déi Riddoen, dat ass e bëssen, naja, mee et ass net all Associatioun, déi hiren eegene Sall huet, dat däerf een net vergiessen. Also wierklech, d'Aktioun Lëtzebuergesch huet dat och verdingt, muss ech scho soen. Ah, den Här Tom Weidig, do hu mer d'Buch. An dat ass d'Christine Dury, wat och extra komm ass. Et huet mer och herno op de Walfer Bicherdeeg gehollef. Villmools Merci och dem Christine. An dann hei, ah, eng Ex-Schülerin vu mir, dat ass och ganz léif, et waren och e puer Apprenanten op Izeg komm. Ah, an hei d'Superstaren, also mat weem fänke mer un? Ladies first, d'Denise Heiderscheid, Presidentin vun der Moien asbl, ganz vill Äifer an Asaz fir Lëtzebuergeschcoursen ze organiséieren, dann d'Myriam Welsch-Billig, Presidentin vum CPLL, a si hat och de Luxdico op Däitsch iwwersat an ausgebaut. Dat war eng ganz gutt, exzellent Aarbecht. Den Här Schane sot ëmmer, vill besser wéi mat dir zesummen ze schaffen, Jérôme. Nee, do hunn ech awer och kee Problem domat. D'Myriam ass immens effikass. An dann, wien hu mer nach hei? Jo, de René Beidler an den Edson. Déi si ganz aktiv mam lëtzebuergesche Wikipedia an déi hunn och Wikimedia, mengen ech, gegrënnt. An den Edson, wann ech elo näischt Falsches soen, ass de President dovunner. Ech hoffen, ech hunn näischt falsch gesot. An hei, dat ass natierlech de Superstar, de Luc Maarteling, Direkter vum ZLS, Zenter fir d'Lëtzebuerger Sprooch. Also dat war immens, datt si komm sinn. E ganz grousse Merci. An den Edson an de René, si kruten 2021 stellvertriedend fir Wikipedia Lëtzebuergesch, kruten si dunn d'Sëlwermedail. An dat huet mech och immens gefreet, well ech schaffen all Dag mam Wikipedia an schaffen och all Dag mam LOD. Also all Respekt fir déi vill Aarbecht. Villmools Merci. An dann, ween hunn ech hei nach? Ah jo, dat waren Leit aus menger Famill. Hunn ech nach eng Foto? Jo, an nach eng Kéier Leit aus menger Famill. Ech mengen dat war et. Jo, do ass eng Säit aus dem Lëtzebuerger Journal. Do war all Samschden ëmmer mäi Kräizwuerträtsel. Mee leider gëtt et de Lëtzebuerger Journal net méi op Pabeier an dofir ginn d'Kräizwuerträtselen och net méi gedréckt. Se sinn awer nach online op rtl.lu ze gesinn an ze kréien. Maja, wat hunn ech iech nach preparéiert? Jo, ech gouf dunn och invitéiert an de Studio vu Live, wéi heescht dat, Planet People Live vun rtl. Do duerft ech dann och d'Medail, d'Plackett virstellen. Dat ass e Journalist, Moderator an dat war, dat ass eng Kächin. Ech weess awer och elo leider hiren Numm net méi. Ech hoffen, Dir verzeit mer. An hei, jo, dat ass Verbentabellen op Lëtzebuergesch mat der englescher Iwwersetzung. An dann, wat hunn ech hei nach? Ah jo, dat ass de Wikipedia-Artikel iwwer d'Éiereplack Dicks-Rodange-Lentz. D'Éiereplack Dicks-Rodange-Lentz ass eng Verdéngschtplack, déi d'Actioun Lëtzebuergesch zanter 1984 un eng oder méi Persounen iwwerreecht, fir se fir hiren Asaz fir d'Lëtzebuergescht ze belounen. Déi eigentlech Plackett mat den Dimensiounen 9,2 mol 5,4 Zentimeter ass engem breeden ass an engem breeden hëlze Kader agelooss. Si ass aus Bronze a gëtt jee no Laureat vergëllt oder versëlwert iwwerreecht. Op der Plackett sinn, wéi den Numm et scho seet, déi 3 lëtzebuergesch Dichter a Schrëftsteller Dicks, Rodange, Lentz duergestallt. Op der Récksäit ass de Logo vun der Actioun Lëtzebuergesch, d'Joreszuel vun der éischter Ausgab, d'Ursaach vun der Éierung souwéi den Datum vun der Iwwerreechung agravéiert. D'Plackett gouf vun der lëtzebuergescher Medaillonskoppel Julien an Nina Lefebvre realiséiert an an den Ateliere Fibrofiche zu Bréissel gegoss. Kann ech méi grouss maachen? Jo, do gesitt der se. Also dat ass elo déi sëlwer Plackett, et gëtt och Bronze an och nach déi gëlle Plackett. Dann hutt der hei d'Laureaten, d'gëlle Plackett, den Henri Rinnen, also deem säin Dictionnaire ass wierklech sensationell fir déi Zäit, de Lex Roth natierlech fir säin onermiddlechen Asaz op alle Pläng fir eis Sprooch, immens. Kann ech och nëmme recommandéieren, dass der Äech déi Artikelen eng Kéier ukuckt. Ah, ass hei och eng Foto vum Henri Rinnen? Nee, leider net. De René Faber, deen ass, souwäit ech weess, leider scho verstuerwen, fir seng Verdéngschter als Grënnungsmember a laangjärege President vun der Actioun Lëtzebuergesch. An natierlech den Alain Atten fir säi ganzt Wierk a seng Verdéngschter iwwer a fir eis Sprooch. Jo. An da kommen déi mat der Sëlwerplackett, dat ass ugaange mam Pierre Werner, fir d'Lëtzebuergesch als Nationalsprooch am Gesetz ze verankeren. An da kommen all déi aner Nimm. Ech hoffen, Dir sidd mer elo net béis, wann ech déi elo net all eenzel hei virliesen. Ech kenne ganz vill Aarbechte vun deene Leit. De Paul Leesch fir seng Sproochinitiativen am Cactus. Ah jo, deen ass ah de 16. Juni 21 gestuerwen, jo. Also sinn immens vill dichteg Leit. Dat ass ganz impressionant an ech ass fir mech eng immens Éier och däerfen do an där Lëscht dann elo ze stoen. Och de Grand-Duc esouguer, dat wousst ech net. Fir den Evangeliar op Lëtzebuergesch, jo. Mee Dir stellt awer fest, dat do, dat sinn haaptsächlech Publikatiounen, Bicher, Theaterstécker oder och perséinlechen Asaz. Souwäit ech weess, sinn ech awer dann deen éischten hei 2019 fir säi Wierk an der Sprooch an iwwer d'Sprooch, dee wéinst computerlinguisteschen Instrumenter geéiert gouf, also sief et elo de Spellchecker, de Luxdico oder d'Videolektiounen op Youtube oder d'Kräizwuerträtselen, d'Online-Kräizwuerträtselen. Dat ass alles computerlinguistesch entstan. an der also mat Computeren, dat si lo net äh, Publikatiounen op Pabeier. Natierlech de Luxdico ass herno och op Pabeier verëffentlecht ginn an d'Videolektioun hunn ech och op Pabeier äh, a Form vun enger Lux-DVD erausginn. Mee ech mengen ech war deen éischten, deen elo dës Auszeechnung kritt huet äh, fir computerlinguistesch äh, Instrumenter fir eis Sprooch entwéckelt ze hunn. An dono dann äh, 2021 Wikimedia, jo. fir hir sëllechen Artikel op Wikipedia a Lëtzebuerger Sprooch. Also Felicitatioun, immens. Dir gesitt awer och hei äh, 2010 bis 2014, 4 Joer laang näischt, vun 2014 bis 2017. Firwat dat esou ass, weess ech net. Mee ech wënschen der op alle Fall der Aktioun Lëtzebuergesch nach äh, Vill vill Succès an ech kann hinnen nëmme Merci soe fir hire joerzéngtelaangen Asaz. Ech si jo elo selwer bal 25 Joer esou dorëmmer dobäi an et ass net ëmmer einfach, ganz sécher net. Dann hutt der hei, wat hunn ech hei? Jo, dat ass d'Internetsäit vun der Actioun Lëtzebuergesch an vill Leit vergiessen dat och, politesch, reliéis a philosophesch neutral. An et gëtt ëmmer erëm probéiert se an dee falschen Eck ze ze drécken an dat ass schued. Op alle Fall ech soen der Actioun Lëtzebuergesch Merci. Ech hunn all deene Leit immens vill ze verdanken. Well ouni hir Viraarbecht wier et ganz sécher nimools zu engem Spellchecker zum Beispill komm. Ouni den Henri Rinnen, ondenkbar. Säin Dictionnaire ass phänomenal. Ech sinn natierlech och, muss ech hei nach soen, awer och heiansdo e bëssen enttäuscht, dass verschidde Leit nach keng Plaquette kritt hunn. Ech denken hei an an alleréischter Linn un den Här François Schanen, mäin Doktervater, well ouni hien hätt ech mech nimools, nimools mam Lëtzebuergeschen ofginn, obwuel et meng Mammesprooch ass, mee hien huet mech tatsächlech do an déi Disziplin initiéiert. Bon, ech kann och do nëmme Merci soen. Voilà, also kuckt Iech dat un, d'Aktioun Lëtzebuergesch, an dann hutt der hei, jo, op ernster.lu fannt der déi englesch Versioun vun de Verbentabellen op 32. Plaz. Also huet ëmmer nach Succès, awer elo de Succès war net esou grouss, ass net esou grouss wéi bei der franséischer Versioun. Hunn ech hei nach eppes fir ze weisen? Jo, ah, d'Kräizwuerträtselen, jo, mat deene geet et ëmmer nach weider, eemol d'Woch. Och do e ganz grousse Merci un rtl.lu, datt si mech net fale gelooss hunn. An ech entwéckelen och nach all Woch e Sproochespill. Ass Äert Lëtzebuergesch esou richteg, wéi Dir et och mengt? Dat sinn dann 10 Froen. De Géigendeel vu liddereg ass fläisseg, jo. A wat fir e Wuert ass net sächlech? Schëff, Hëff, Heft, Stull, Kand, e schéint Schëff, e schéint Heft, e schéine Stull, e schéint Kand, also Stull, an esou weider. An dann hutt Der herno, hei hutt Der d'Resultat. Voilà, all deene Leit, déi matgemaach hunn, och do e grousse Merci, dass Der reegelméisseg dobäi sidd. Ech selwer hunn nach weider gemaach no 2019, nodeem ech déi Plaquette kritt hunn. An zwar hunn ech eng Online-Grammaire entwéckelt. Dat ass e bescheidene Versuch, hein. Ech weess, se ass nach laang net komplett. Kënnt Iech se emol eng Kéier ukucken. An zum Beispill hei d'Adjektiver an dann hutt Der elo, ech hu lo mol de Komparativ an de Superlativ dobäi gesat. Hei ass och e flotten Artikel, immens schwéier. Wéini kënnt den Dativ? Oh mei. Also domadder wäert ech mech wuel nach eng Zäitchen ameséieren. Dir kënnt dat och méi grouss maachen, esou dann ass. déi ganz Säit. An do schaffen ech mat Learning Apps, kann ech och nëmme recommandéieren, fantastesch, grousse Merci u si. An dann hunn ech och nach, jo, exercice.lu, do sinn dann Online-Übungen, interaktiv Online-Übunge fir eben Lëtzebuergesch ze léieren oder ze trainéieren, mat Audiosdateien, Videoen an Lückentexter an esou weider. Exercice.lu An op Youtube publizéieren ech och nach reegelméisseg Videoen, wou ech dann haaptsächlech déi Übungen, déi ech entwéckelt hu fir Exercice.lu oder Theorie fir Grammaire.lu dann screenrecorden. Ech weess net, ob dofir schonn e Lëtzebuerger Verb gëtt. Sou, also nach eng Kéier ganz schéine Moment. Hätt mech gefreet wann ech se schon no der These oder sou krut hätt, kritt hätt. Mee better late than never 2019. Merci nach eng Kéier un d'Aktioun Lëtzebuergesch. An dat war et och schon nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Ech sinn och op Facebook an op Youtube. An dann nach meng Bicher, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir!